What's up, guys? How you that day? Welcome back. This is your boy again, Adams Link. I hope you guys are doing okay. Without further ado, try as much as possible to like this video first, and as we discuss, me and local man, so subscribe, and if you have not, and also comment. Yeah. So local man, I want to share you this picture now. See this black fine girl like this. Okay. Person say this girl na Urhobo. Urhobo. The same, I think. Okay, the same now. Urhobo. Someone said they are one of the laziest body type when it comes to good sex. Okay. You know, understand what I mean? Yeah, man. Yeah, I understand. Laziest. That means they no get power for bed. They don't get strength. Now you go do all the work. The work. Okay. Do you agree? No. Have you had experience before? Yeah, no, not all. Most of them may be lazy, but not all. Have you had experience? Yes. Before? Yes. Before they like big, big things now. So, you know. But your wife too big now. That's why I say before. Why you don't go for big something? You know, I know I dey fear wetin I go start, I no fit finish am. Yeah, no, but the same thing that means No, when I say wetin I go start, I no fit finish. I mean, maybe you may be chubby when I married to you. Maybe in 1 year, 2 years, you drop one, you don full all the while. So, man, if you over big, I don't like it. But the yansh go still dey there now. Baba, e get yansh wey be say e go be problem for you tomorrow. So on a very good day, man, when you talk of chubby, if you can maintain that chubby when I see you with, I'm good with it. You know how many viewers make dem dey chubby? No. Make dem watch this thing. No, na, no, I'm You are trying to drive them away. No, don't do that. I'm not insulting them. I'm telling you based on my choice of the kind of woman I want. Not that I don't like chubby ladies. I love chubby ladies. But if you can control that chubby to be chubby, not fat. You know, from chubby na fat. And when you don turn to fat, you will start to irritate me. Now, I'm not talking about some guys, they will say they love fat girls. That's their choice. Okay, that means you no like lepa, like lepa, lepa. And if you lepa too much, na problem for me. Na bone to bone, I no like. I see me dey like that. I see come dey follow. Wetin men want? No, when I say I want, based on my, you know my woman, I want normal, as in not chubby, not slim. Middle. Middle. You So I want to apologize to all the chubby girls here. I'm sorry if I offend anybody too. Me, I like chubby women, eh? So at least this Adams Link platform, I still like you people, guys. Eh? So let's talk about Kunle, Remi and Tiwi. Louder. And also we're going to talk about Moses Bliss and his wife. Yesterday, I be there for yesterday. No be on Friday, Moses Bliss proposed to his wife. Her name is Maria. Yeah. I don't know where the girl is from. I don't know whether na USA or Nigeria though. Proposed to his wife, and then everybody go crazy. Wow. Even me, I say wow. Me, I say wow too. Wow. Sometimes So everybody was saying wow, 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 wow. Wow. You know Well, what? Okay. Okay, okay, okay. You know one thing, sometimes you get some girls, if you imagine where they come up from. Do you know why? When you are, when you They said the beautiful ones are not yet born. Yeah, I know. Eh? No, you know when they say you are beautiful. A time will come, in the next 50 years, then na angels go see. I will come back again. I go come, no, 50, I go come back to be younger. That's why I say I will come back again. After life, na life. The one thing I love about that lady, when you're talking of beauty, she have it. The color, the black, the glitter. As in, you know, we get some black wey be say you go see black, e dey irritate you. When they say this one, no be dirty black at all. They say they punish that get black. And apart from the beauty, it's a kind of girl that, actually, I don't know how much, but based on the ritual I see from my video pictures, she dey reserved. You know, when they say, you know you are, you know, nobody, if you beautiful, you know say you fine. If you ugly, you know say you ugly. No be say normal. Yes, so she get confidence. She get on her beauty. That's it, that smile alone. For me, no be hold and say, baby, see, what do you think about this black beauty? You ask your wife? Yes, I show my wife. You are dangerous. No, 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 no. My wife know me now. I show my wife. When you see wetin good, I appreciate am. When I show my wife, no be say I wish or I don't get my own. I don't choose my own, and I'm happy with my own. I love my wife because my wife is beautiful. If you ugly for your eye, for my eye, You know, no, you know, ugly. You know ugly. Best. So when they talk of Moses' wife, man, oh, I believe that girl will be good in character too, because the way she smile, the way she talk, her look, everything just dey reserved. As in, no, everything just dey step after one another. No, Doesn't take two steps. No kati kati. As in, take the normal step. So, man, I'm happy for the guy, and See, I'm so happy for both of them. Generally, wetin I wan talk be say, one thing I no dey like for girls, even our mothers, the mistake wey dem dey make for girls' children, nobody go agree with me, oh, is that they fail woefully to teach their children self-confidence on their beauty. Oh. I want to say self-confidence for book or school. On their beauty. If pikin get self-confidence on herself or himself, is the best. Pikin go grow small. You don start to dey pack attachment put for her head. Dey pack attachment. Pen, pen the mouth, pen, pen the hand, pen, pen the leg. Pen, pen, do nails for pikin. Buy bleaching cream. Buy for your baby. Ah. No, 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 no. That's F9 now. Relax. Now they teach all those children like that. Listen to the girl surname. Her surname, her name na Maria. Her surname come be Wise Man. Wise Man. But you sure that girl is from Nigeria? I don't know where she come from, but that girl is nice. Man. That guy pick well. That guy pick well. That guy pick well. Some Nigeria girls, no, when men be dey praise the girl, Nigeria girl come say, that is how we talk. Say, that doesn't mean that person make e no dey wear attachment, wear something, is guaranteed say e go make a good one. Most, oh, It's a plus one. More, many people will insult me based on what I want to say now. Most of our Nigeria girls, let's say 60% of Nigeria girls are fake. Because everything about them are fake. Fake. Everything about them are fake. Do you know there are some, I don meet one girl before I settle down. You know, a guy, what's up? We go club, wow, one or two things. Babe, how far now? Me and this girl, finally, we meet up. I saw her that night, man, e just like I see angel. We exchange number, blah, blah, blah. So as time going on, we dey ever dey hook up. You believe the day, the first day this girl invite me to her house. Yeah, babe, I see her without makeup, as in, e dey like say na another person I be see. So when I say makeup, even the shape, I don't know how they call it. Those one wey dey wear nyash, They dey wear nyash now. I saw her, she was untied, bun short. Artificial. The waist wey I see wey confuse me that night, the day I see her, I saw her. The waist is no more there. So I come like, sorry, I'm kind of confused. Maybe na her sister, because one way or the other, she look alike like person wey I see. But now she's totally different. Different. The breast wey dey point at me the other day now, e dey look grand. So I like confused. Everything artificial. They wan turn to doll. When you know yourself, the way God create you, why not maintain it? Who will love you will love you. Love you. But by you faking it, you won't last. There are people, there are some girls who can't go out without makeup. Ah, they plenty o. They would rather die. I say they plenty. E be like e don dey part of them, eh. Give them say, E don dey part of them. Help me buy pure water, bottled water outside. They will run enter room, go pull up. For what? Now they go see wear hair. For what? See, fathers of nowadays, they might take this for a joke, eh. Don't allow your wife, don't allow your girlfriend you have children with to turn your kids, your male kids, into dolls. No, it depends. To turn them. Before you can even say that, before you say father of nowadays, what of the father? How im wife be? That their mother. Now to say they shouldn't allow their mother. Okay, the father of their, okay. Yeah, on a very good day now. No, no, no. This is not a direct advice. Make we don't talk about how their mother be. Okay. It's not a direct advice. They shouldn't. Me, I don't talk. One of my, apart, we need to talk about this stuff, man. Fake life is much. One of my fear is my daughter doing all those crazy things. Oh, thank God you. My daughter go lose self-confidence on herself. You know why I say thank God you? Thank God you know what you want from now. She cannot go outside without makeup. Now from now you go let her know what and what you don't want. The natural beauty in this world, they are men. Yes, now. Men are the natural beauty of this world. Women are majority, because majority of women are artificial. They are beautiful, but they don't get confidence. They don't get confidence, so they believe they are ugly. So abeg, let us praise, let's praise Maria. No, she's good. She's good. I wish I know where she for even But I wish she continue that way, sha o. I wish I know where she You get my point too. I wish she continue that way too. Because you know, when fame too, she just enter fame life now. You know, the husband was, everybody know the husband now. Now she just enter the level now. The guy, the thing go touch her head too. You see how they do meeting me and my husband when yesterday, they make up. See, wetin person start, eh? No, no, it depends on bros, na lie. Forget. Why, what of people wey dey go village, go marry village girl, come back to city? For the village, the girl over, she very responsible. Wetin person start? But when she say I mean, wetin person start, eh? Wetin person dey see for years for online like this, dey dance, and you no see master am, you no go master am for Well, it's possible. It's possible. So that being said, let's talk about the other people. Tiwi, Tiwi na the opposite of Moses Maria. Maria. Tiwi and Kunle Remi. As in, e be like say the guy, I feel like the guy feel like he has eaten, he don knack jackpot. He don knack jackpot. No be say he feel like that guy don. No, I'm happy for them. But you know when they say too much of everything is bad. You need your privacy. Respect the woman you want to. You okay? The two respect each other. No be say you want to marry. They don marry now. Respect your wife. By you now telling me how you will knack your wife, how I want to produce na baby. Now you dey tell me whose respect you dey give that woman? And you, the woman still like am now. Insult, I don't want to insult anybody. The woman too can't even dey give you. No, now e no make sense. Don't blame only the man. I'm not blaming the man alone. They say all those kind of couple, they rugged. You know, you, Baba, sometimes na their time I say no come dey dey any rugged o. Na lie, na dey rugged. That guy get joy based on say that guy no expect say him go enter that kind of family wey enter. I hope their two, the ruggedity they dey show, they still continue, because if one tire for that ruggedity on bed, like press my neck, press my neck, hold my neck, choke me. This thing wey dey do. If they tire, if one of them tire for ruggedity on bed, problem go dey o. Bros. Person even talk say their divorce go loud. Bro, e go loud. Because their paparazzi loud, e go loud. Bro, but man, yet you know something again. You know who people wey make noise pass? Na dem no get any power to show. I'm telling you. So on a very good day, let me tell you about the rough. That guy sef, he no even sabi now. Na here I dey tell you. Na here I wan tell you all these things. That guy, sometime, I believe maybe after some months, if you recall, based on now, I no blame am. The joy too much. You know when you enter where you no expect say you fit enter, people wey you no expect say you fit meet. You go marry semi Teni Otedola. Semi Otedola. So anyway, the name don touch you small. That guy no imagine say those kind of people fit dey in wedding for life. But God help am. But now him for like calm down. You don enter the game, you don enter the game. You are lucky, you are lucky. But my prayer be say all these paparazzi, I pray wey be say the two of them have genuine love for each other. They just dey press people social media neck. Since that, even people sef don, even their close family. See, even their close friends. There is this other entertainer wey I will look for wetin he talk. So keep talking though. Or e get, maybe e get who play one pepper. And you know this pepper dem life. One girl. Maybe get one girl one corner. But me, e no need to. See, even actor Adeyemi. Okay. This actor now. Okay. Adeyemi, he said, "So happy for Tiwi and KR, Kunle Remi. To anyone who falls in love with and chooses a spouse in the public space, I pray God protect you from the evil in the heart of many and grant you peace beyond understanding." Amen. Because Nigeria Amen. will test you. They go test am. You go collect. You go collect. You go collect. Nigeria, see, that guy, he never do what's up. E too loud. And again, we are getting, we dey misunderstand God too much. Okay. People will talk say, "How can you be wishing them bad? Early people make they don marry like this." No, nobody wish them bad now. See, it is generally speak. If you understand God, you no go see any reason for you to dey boastful. Yeah. God will protect people who are not boastful. Yeah. But if you dey boast, dey do pepper dem, see, dey do wrong thing on top. What they are doing is wrong. It's wrong. And you come dey talk say God bless us. Normally, e get some wedding wey you go wan, e get some wedding wey you go wan do. Your pastor or your imam go even advise you, "Don't loud it." Dem no dey loud wedding. For them to say, "Don't loud it," they know what they see. They know what they are saying. But you now, okay, I believe that nobody tell you not to loud it. Even the wedding now, no be the even wedding loud. Na their own paparazzi, na their own paparazzi loud. Before the wedding, they carry kiss. Even my phone crack for face because of their kiss. They carry kiss, scatter, pour saliva for all my phone face. Now the wedding come finish where I'm, not that I'm jealous of them. I'm very, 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 Wetin wan make me jealous? I'm very, very, very happy. But after the wedding, why not go your honeymoon? Hide yourself, do your thing in privacy. Knack your woman the way you wan knack your wife. Enjoy yourself the way you enjoy yourself. Tell you how I want to knack. But now you come dey tell me how you wan take knack your woman. Now, if na born baby boy, I will say, "Oh, na that knack e give you baby boy." If you born baby girl now, I will say, "Na this style give you baby girl." So now, if I meet that girl tomorrow now, which eye you want man take dey? Because as I dey say, I dey imagine your knacking as you dey knack am, because you don show me wetin you wan dey do already. Yes, yes. Now, so if people start getting wet dream and in the spiritual realm, people energy dey flow to you. Yes, no. One way or the other. Especially public faces. People's energy flow to them. That's why they no fit keep stable relationship. And another thing again, you see this paparazzi life showing out your wedding of a thing. Not everybody are happy for them. Nobody wey no get enemy o. As they dey do am, oh, that guy wan tell me say he no get ex-girlfriend, or that boy wan tell me say he no get ex-boyfriend. So on a very good day, you don't know who is who. Some may look you and forgive you, but some will take you to the next level wey you no even expect say they fit take you to. Before you know, they break. I didn't wish them break up o. Apart from enemy, I get friend. He's a celebrity. Some people, girls online, they die for the guy. They die. Just imagine the kind of, so people can go as far as carry that guy picture, go give her to Mami Water. I wish, I wish. And the guy no know them before. I wish the guy see all these things wey people dey talk now and wey stop all this shit wey they do. Chairman, you see, they no go learn, but he go learn the hard way. I know. That just be the thing. I no pray wey learn the hard way because the way they start, I'm very, very happy for them. But I just pray he stop this shit and move on with his life. Allow the pepper, you pepper, they never finish. Oh, they go pepper. Ah, you know those people now. They go tell you, oh, I say they go pepper you now. But when the pepper they come, they backfire. The guy, maybe I don't know, maybe no get friends or brother wey fit advise am because. See, you don hear say Adeyemi don directly advise am. So, no, let's say I believe say maybe based on the honeymoon, based on the phone, maybe him phone no dey with am. Yeah, let's just put it that way. By the time the guy go dey cheat, he go tire now. No be say he go even tire for the woman, but all this thing go tire am. Imagine, you know, sometimes I could remember that year wey be say, "Ah, I wan marry. Ma get money, ma do wedding, ma marry." That my thinking was that every day na fire down. And knacking. But nowadays, guy, bro, sometime, in 2 weeks, I never, me and my woman dey do well, we dey talk well. But you know, wetin full head now, na knacking wan come dey carry for front. So all this thing wey dey do, guys, Chairman dey knack o. No, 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 don't get me wrong. No be say I no dey knack. But this one wey dey say this I want to do you, I give them some 1 year too much. You go tire. Na only one style go dey do sef. Ah, only do like this, man. Ma respect myself. Sorry if I offend you. Okay, thank you guys for watching. Thank you. Some boy again. Have a wonderful day. Stay blessed.